Nah ini ya teman-teman, perbaikan pada drat buangan oli itu ya yang sudah dol, yaitu dengan cara di oversize ya, dratnya digedein lagi ya, yang tadinya drat 17 bikin 19 ya. Nah itu ditap lagi dengan yang lebih gede ya tapnya ya, tapnya ukurannya 14,1,5 ya, baut 19 itu ya. Nah itu dratnya udah bagus ya, udah jadi. Nah begitu ya caranya teman-teman.